Jadi, so lama dia di Kotamobagu atau di mana? Nda, da pigi itu tanggal 9. Dia kan da pi sekolah. Ada tu lagi tu apa, cucu dibawa, da bilang. Baik, pemirsa, torang mo batanya-tanya dulu pa Yohanes Rukus tentang masa depannya, mo kuliah atau kerja. Dan torang mo dengar sendiri dari depe orang tua. Oke? Gimana, Yohanes mo kuliah atau gimana dia pe halangan sekarang? Dia ada rencana kuliah, ada? Memang bapak kalau mo iko akang, dia selalu menangis. Dia bilang, "Mak, kita kok mak kuliah, Mak." Kita katu cuma bilang, "Dek, mama suka mo se kuliah. Kalau mama pe kintal di muka talaku, Dek, mama se simpang doi for ngana." Asalnya suka skali menangis dia, bapak. Kita terus terang demi Tuhan, kita nda badusta, kita cuma bilang, "Kalau masih ada papa, musti papa boleh baku." Iya, mar so nda ada papa, mo bagimana lei? Cuma penghalang bapak depe doi itu, dia bilang, "Mak, sedia kok, Mak, 10 juta dulu." Ta bilang, "Aduh, Dek, sekarang ini mama gimana ya mo bilang, sedang papa pe keluarganya nda ada yang." Kan pertama dia bilang mo sedia dulu 4 juta untuk mo beli, 4 juta untuk? Mo beli laptop dengan depe print. Kata begitu. Dia sendiri so tanya, no. Kan dia selalu ke rumah sakit Malalayang to, waktu dia kalau mo apa itu depe, tambah lagi itu 8 juta untuk mo bayar di tampa dia mo apa dang, tinggal di asrama. Dia rencana asrama kapan dulu? Dia bilang musti maso asrama di Malalayang, Kak. Musti? Iya. Karena perawat, Kak. Harus masuk asrama. Musti tinggal. Sampai selesai. Berapa lama dia? Kita le nda tanya pa dia kalau atau apa rencana? Soalnya bilang, Yohanes ambil ini, D3 atau apa? Riki, Ibu Pendeta Firly Krengkung yang di Bukit Sion Mapanget, dia katu so bilang, "No, Dek, sekarang kuliah jo." Kita bilang, "Pendeta, torang belum." Dia suka, Riki menangis-menangis, dia, Riki, dia berdoa, "Tuhan, kasi akang kita pe mama sehat, kirim akang." Iyo, kong kita bilang, "Ya, berdoa, berdoa, no." Memang dia terus terang, dia kasiang rajin. Nyanda mo puji dang kita pe anak sendiri. Dorang jo dari Bukit Sion, Baitani Lapangan di Bukit Sion, memang ja akui no anak itu. Cuma kasiang. Rajin beribadah. Iyo. Kita bilang, dulu kan pertama dia pe cita-cita, Bapak, mo sekolah pendeta. Mar lantaran ada pendeta bilang, "Aduh, ade, ngana musti dari mo bavikaris, dari mo ba, kong banya doi biaya mo keluar." Jadi dia bilang, "Mak, pinda jo dang, ambe jo itu jo." Iyo. Ternyata biaya banya, mar kita bilang berdoa banya. Mudah-mudahan mama pe kintal di muka laku, mama. Kita bilang, di muka jalang sana, Bapak. Iyo. Ada orang ja tanya katu itu, mar ada berangkat itu Bapak, jadi kita bilang, "Basabar, no, sapa tau." Sapa tau dengan itu, kong. Cuma itu mo, nyanda ada laeng mo, apa tare? Berapa rencana mo jual? Itu udah buka harga 500. 500 juta. Jadi kan tadi 8 juta untuk biaya asrama, kang, baru 4 juta laptop sama print. Baru apa lagi? Musti dia pe alat lain dang, lain-lain dang. Ada apa lagi yang dia? Kita bilang kan kalau ngana itu dia pe Kan 12 juta tuh. Kan tadi bilang berapa juta dia? Kong dia katu bilang, "Mak," kita le katu bilang, "Kalau ngana mo tinggal asrama, Dek, memang banya no doi mo bakaluar, namanya kan tetap orang tua musti pi lia pa ngana, apa ngana, nyanda mungkin kan cuma itu, belum dia pe alat laeng, ada alat laeng yang mo beli. Kalau cuma dia pe tensi, mar sekarang kan tu tensi so canggih to, so yang dia tindis, so nyanda lagi pake bagini-bagini. Kalau sekarang kan, jadi dorang mo butuh itu. Mo butuh lagi ada dia pe alat, dia toki, apa dia pe nama itu? Dia ko toki tulang. Dia nda ada itu. Kalau cuma tu dia pe tensi itu, dia pe, apa dia pe nama? Apa kote ja bilang itu? Ada dang pa dia, mar kalo tu laeng-laeng kan maso asrama musti ada perlengkapan semua alat. Oh, syarat. Iyo, musti ada lengkap. Masuk asrama musti lengkap. Lengkap apa, Bu? Lengkap depe alat-alat dang. Alat-alat apa itu, Bu? Kurang tau le dang. Tadi kan iyo. Ukur apa kan tadi? Ukur tensi sama itu ya, kepadatan tulang. Iya. Nda ding, depe apa kote itu, pokoknya semua ada bilang, heeh, alat-alat untuk rumah sakit. Alat-alat rumah sakit. Dari itu kan dorang katu mo pake, heeh. Dia perawat tuh? Iyo. Perlengkapan perawat. Iyo. Belum lagi dia pe. Berarti dia butuh sponsor, donatur. Iyo, belum lagi dia pe, apa dia pe nama? Cari di gereja, Bu. Minta permohonan langsung ke ketua jemaat. Memang ketua jemaat ada bilang, pendeta katu ada bilang. Cuma pendeta katu ada bilang, "Dek, sabar, sapa tau karena corona, jadi belum ada itu." Tetap itu ada. Ada dari nanti, pendeta so bilang tetap ada. Nanti kalau ada, sapa tau berdoa banyak, kalau umpama ada bantuan dari gereja untuk anak-anak yang kurang mampu. Bukit Sion Mapangan. Oh, so Bukit Sion Mapangan. So utarakan ke ketua jemaat. Sudah, kang? Bilang katu sabar, no. Ketua jemaat sapa tu, nah? Pendeta sapa, kang? Pendeta Firly. Dia kok master. Paling GA, anu, Mary tau. Oke, jangan lupa. Jadi, Yohanes Rukus terhalang dengan itu, kang, biaya untuk masuk kuliah. Iya. Syarat masuk untuk ke, apa, asrama itu 8 juta, kang. 8 juta. Karena harus beli alat. Pa dia yang dia so tau, dia so taru di HP, dorang so kase depe syarat-syarat untuk maso asrama, untuk mo bakuliah. Bagus ada dia kok, kang. Iyo. Kapan dia mau pulang? Dia bilang hari Jumat. Jumat ini, kang? Iyo. Dia di mana sekarang? Nintau, kota Moago palili mana. Iya. Buat apa di sana gitu deh? Cuma lantaran dia bilang, "Stres kita di rumah, Mama." Kita bilang, "Begini jo dang, biar jo, Mak, kita bapontar dulu mo pigi deng apa." "Oh, iyo, pigi jo dang, dari ngana anu, yang penting ya mo lama, cuma kok ada Jumat, Mak, so ada." "Oh, iyo, biar jo." Daripada selalu itu-itu terus dia mo bicara, mo ulang-ulang, ulang-ulang. Kita bilang, "Dek, kalau ngana mo suka begitu, mar ngana jangan ingin." Berusaha tadi. Ya. Masih ini baru, belum berusaha, Bapak, cuma baru diinfokan dari, kan ini katu begini toh, corona begini, pendeta baru diinfokan. Sapa tau. Heeh. Belum lagi, pendeta belum bilang lagi ini kalau belum, nanti dia kok mau bilang kalau umpama apa, dia mau tetap mau bilang, heeh, nanti ada ini. Pendaftaran kapan? Tahun ini so ada bukan? Belum tau le, Bapak, kita le nak tanya pa dia kalau. Dia masuk di Malalayang kan, berarti? Iyo, Malalayang sana. Belum mo beli lagi dia pe seragam. Seragam kote itu beli lagi sendiri. Dia pe perlengkapan beli, aduh, ta bilang, aduh, memang. Mar anak suka skali, no, suka. Alat, baru seragam, kan? Iyo. Nanti itu bawa dalam doa, yakin pasti ada jalan keluar. Kalau orang ada Asal ibu jangan dulu patah semangat. Maksudnya begini, ketika ada pintu tertutup dan datang di muka Tuhan terus terang ada kekurangan, baru berdua bilang anak terus terang. Dia, Bapak. Baru bilang ada tanah mau dijual, dan tanah ada mau dijual. Iya. Terus Tuhan. Iya. Mar jangan lupa, no, kasih ke Tuhan. Iya, amin. Ada kita. Sedangkan PPA kita bilang, aduh, kita biasa ja dapa, nyanda pernah kita nda apa. Ja dapa, kan dia rapat di PPA. Kok kita ini nyanda pernah, so nda pernah dapa undangan untuk rapat di PPA. Nda, tu sebelum-sebelumnya. Sebelum-sebelumnya, tanya pa Mem Eta. Nyanda pernah kita dapa undangan PPA. Mentor. Eh, Ibu, itu mentor sebelum. Oh, Enji Sil, dia so berhenti sih. Dulu Ibu, apa, Daleda. Ah, itu, heeh. Abis itu ada ganti Ibu, sapa itu? Kong so mulai itu kita so nda pernah, kita bilang pa Angki, "Di, Mama so nda pernah dapa undangan di PPA." Kong dia bilang, "Mama, Bagaimana katu kong kita mo dapa undangan? Mama mo dapa undangan. Sedangkan kita so kadang mo pi PPA pulang so klar. Ta bilang, "Ya, so itu no ngana ja pulang katu kwa." Ya, salah-salah SMA ma, mem le so tau. Dia pigi di muka gereja, sudah no, kurang mo baku dapa dengan kostor kadang di sana. So klar PPA baru. Dia baru pulang da tinggal PPA, ma, mar so klar. Mem Eta tau skali dia rajin di PPA. Dia umur berapa sekarang? Sekarang baru tanggal 7 Juli baru genap 18 tahun. Ibu sudah punya anak sekarang. Itu pun lei dia sebagai, so nyanda ja dapa gift kita, mama, biasa ulang tahun dapa-dapa, ini so nda dapa-dapa. Dia mulai SMA, mulai SMA so nda pernah dapa gift. Dari kelas satu, iyo, dari kelas sampe lulus nda pernah dapa gift di SMA. Dia lengkali begini, "Tuhan, kiapa kita so pe sponsor sto so nyanda ada atau masih ada?" So nyanda ja dapa undangan rapat kan? Masih dengan mentor, kalau mentor lama, nggak apa-apa, nggak usah, nggak perlu kan saya. Iya. Iyo. Kan corona lagi kan ini. Itu le no. Lengkali tu hari dia mama kita PPA mo bawa buah naga. Kong kita bilang mo pigi, pernah dia so pigi. Dia so taru pikul-pikul di blakang. Akhirnya dia bawa pulang buah naga yang di muka. Ini di muka. Itu dang ada depe bunga putih itu. Iyo. Wih, mo jual bagimana ni corona? Ya Tuhan, sudah jo. Ada dua biji di dalam. Sebut di situ ada buah apa? Ada buah naga. Pak Yohanes Rukus, ta kira dia buah naga kwa. Besar gitu naga dia. Oh. Kasiang. Oh, begitu kan. Ada hasil berapa banyak waktu lalu tuh? Kalu so banyak kali katu. Soalnya biasanya kalu bagereja, kita ba di gereja, lelang di gereja. Berapa banyak? Baru-baru ada panen 16 biji, mar kita cuma perseng-perseng pa Tuhan. Iyo. Itu tanam sendiri. Iyo. Pertama awal tanam di muka sini, depe papa tanam. Mar lantaran depe papa meninggal, itu depe buah, banya depe buah ada keluar. Bilang buah-buah itu, Bu, bilang buah naga. Iyo. Kong potong no kase keluar lantaran mo beking akang depe apa, bangsal duka dang. Oh, ibu yang tanam tu buah naga dari sini pertama. Angke pe papa yang tanam. Itu di muka itu, di muka situ. Da tanam situ dulu. Ada rambutan, ada belimbing, itu belimbing so batunas ulang deng tu rambutan. Itu dang yang di muka sana. Iyo. Ada kase keluar tu buah naga situ, Bu, pertama kali tanam. Angke yang suka tanam-tanam ini. Iya, Pak Angki, tenang aja. Tenang, itu berusaha. Wah, depe jalur kan. Iyo, kalau kok dia ada. Heeh. Iyo. Datang ke Tuhan. Ini itu sumber. Iya. Mudah-mudahan dia berdoa Tuhan jawab. Karena ini untuk masa depan. Iya. Dan masa depan Yohanes Rukus to perawat. Dia ada talenta dan skill di sini to. Iya. Jadi usahakan tuh, pertama usahakan dan doa. Nah, ini terutama saat sudah tadi yang kuliah kan. Jadi itu besar air mata. Dia so bacurhat no pa ibu pendeta. Cita-cita mo lanjut kuliah atau so mo kaweng? Waktu ada ibadah, nda, pendeta cuma ba tanya pa dia, kong dia bilang, dia cuma, "Mami pendeta, kita mo kuliah. Kita nda bajanji pa papi, pa depe papa, pa kita mo suka skola." Itu kita bilang, "Kalu suka skola, jangan inga-inga tu nyanda-nyanda dulu." So tanya bilang pa dia, "Itu cinta nyanda mo lari. Kalu ngana memang suka skola, ngana mo asik, bukang ma bilang ma mati, ngana demi ngana, bukang ngana pe senang, bukang mama pe senang." Iyo to, dari ngana suka di situ, ngana bertempur di situ, sedangkan ngana saja, mama ja tegor, "Nda usah pi di rumah saki lantaran Auril, lantaran ini masa corona." Mar dia bilang, "Mama, Kita mo pigi ini malam, napa dokter telpon-telpon. Baru-baru ada operasi melahirkan, ibu dua, dia no, dia kase tunjung bagini, dia pe tamang deng dokter foto, dia ada pegang itu alat dang, gunting, kase-kase pa dia pe tangan, dia tu babersih-bersih. Sebenarnya kan dia mo foto-foto, mar dia bilang, dia pe temang kase foto atau dokter foto supaya ada hasilnya untuk mo bawa di skolah. Di skolah waktu praktek. Kalu mo belah ini dang, ada cilaka atau amputasi gula mo se keluar itu jare, dia lagi yang beking. Berani bikin talenta, bro. Iyo, ada kemauan. Berarti depe panggilan. Jadi, maksudnya depe baju, depe baju di Cuma dia dorang pangge malam karena dia pe baju kasiang so nda pas to. Kong dia pe baju so musti ada baju kasiang kawa to, dia mo beli lagi. Nda, dorang nda kase, musti beli sendiri. Nda, beli sendiri. Kita baru-baru, dia waktu skolah, beli sendiri. Cuma satu lagi kita dapa beli beking, suruh menjae. Bapak, ini Bapak dengar, demi Tuhan, kita bilang. Pemirsa, ini boleh bikin gerakan donasi, kan? Dari gereja Gening juga boleh, dari PPA. Iya. Waktu dia, pernah dia bapak badusta bagini, "Mak," dia kase bilang pa ini ibu yang ini, dia kata ada kumpul doi, dia kumpul doi, mo beli itu seragam putih. Kong kita bilang, "Dek, nda, mama tau, mama ja kase doi pa ngana hari-hari SMA, bapi skola 30 ribu, itu pun nda cukup. Mama tau nda cukup. Dari sini 5 ribu ojek, dari apa 4.500, baru masuk ke dalam itu, dari kan oto mikro to, masuk ke dalam itu 5 ribu bayar ojek. Pulang lagi ngana begitu, taru lima, jadi itu 15 ribu, 30. Kong masa ngana kumpul doi, nda mungkin." Ternyata bapak dia mengaku, "Mak, kita so badusta pa mama. Kita ada dapa doi di PPA, doi di, kong kita simpang, kong kita dengan ta pangge temang, kong pigi bli itu kaeng putih mo beking seragam satu pasang. Jadi kita cuma cari doi, Bapak, 250 bawa di tukang menjae, dibawa pa sama Mas Robi pe istri. Kong menjae itu baju, ta bilang, "Dek, jangan ja badusta." Dia bilang, "Mak, nda. Soalnya kalu kita musti tau pa mama, paling kan," ta bilang, "Mama tau, mama nda mungkin ngana simpang doi. Rasa ngana dapa doi di PPA." "Iyo, Mak, terus terang kita dapa doi di PPA. Kita so pi beli kaeng, satu celana dengan depe baju, baru beking itu baju." Iyo, soalnya so mo, waktu itu so mo ujian praktek, kan keperawatan musti ada baju putih-putih enter. Cuma itu, jadi itu sampe dia lulus, Bapak, dari mulai kelas 1 sampe dia lulus, itu baju itu sampe kurang ja kase besar, itu baju sampe kayak sampe sekarang masih ada. Ancor itu baju. Nda, demi Tuhan, soalnya mulai Ada di lemari. Iyo, masih ada dia, sampe dia pe apa, dia simpang, samua dia pe baju skolah simpang. Sedangkan itu baju maengket dari skolah yang dari SMP, baju maengket torang yang bli dia pe kaeng, ongkos menjae, torang yang kong dia berangkat di Surabaya itu. Dia kan, iyo, nanya dorang dapa juara. Ada iko. Iyo. Nda, ada iko maengket dang, anak skolah. Heeh, dia diutus, dorang di sebenarnya dapa juara dua. Sekolah apa dia tu? Ya. SMA apa betul? SMP, waktu SMP. Kalo SMA, dia bapak ada iko dapa dorang dang waktu di SMP. SMP ikut tarian maengket. Maengket. Dari SD kan dia di SD Gemim dapa dorang dapa juara dua. Ada dia pe piagam dua, dari SD sampe SMP dapa piagam. Tarian maengket. Iyo. Kalo SMA apa dia ikut? Dia so nyanda se iko itu, de pe papi so nda kase lantaran so trauma karna waktu dia SMP iko maengket torang yang ongkos. Waduh, masalah biaya, kan? Heeh. Torang yang ongkos, dorang minta 5 juta. Kong torang bilang mo pancuri dang, mo cari di mana 5 juta. Terpaksa telpon pa dia pe Anggi pe papa, pe papa ade di sana kirim 2 juta. Kong dia pe mem Nova kase 1,5 juta. Jadi cuma kumpul terkumpul doi dengan dia ada jalang cari dana, apa dapa proposal untuk dang cari dana untuk dorang mo berangkat, heeh. Dia cuma dapa di situ berapa waktu itu? Nda sampe 1 juta dia dapa. Itu no dorang berangkat. Jadi mo iko ulang depe papa so nda kase. Cuma dia komang da tapili jadi pengurus OSIS di sekolah SMA. Dia jadi pengurus OSIS di sekolah SMA, tambah lagi dia terpilih mo jadi paskibraka. Mar nyanda lulus, Bapak, lantaran dia pe tinggi kurang sedikit. Dia pe tinggi cuma 7,3. Sebenarnya itu mo cari 75. Iya, 7,5. Nda, nanti cuma dapat 7,3. Jadi terpaksa di situ nda lulus. SMK 5. Riki, Ibu Ainun situ yang kase daftar dia waktu sekolah SMK, dia bilang, "Ade, sudah jo iko-iko kegiatan, mar Bapak dia suka." Memang anak biar pulang langsung tidor, so kecapean, tetap dia bilang, "Nda, namanya kepsek ada suruh tanggung jawab, harus tanggung jawab." Jadi kita bersyukur no, karena anak itu depe kemauan ada. Tambah lagi mo bayar sebenarnya per bulan 100, karena dia pengurus OSIS dikasih setengah, bayar 50 per bulan. Kalau dulu bilang apa SPP, tapi sekarang kan nda begitu. Jadi kase keringanan. Kong dia serta di kelas 3, jadi dia tu tukang apa, anak-anak, dia yang kase latih untuk anak-anak paskibraka. Dia yang jadi pelatih di sekolah SMK 5. Jadi itu no. Dia pelatih? Iyo, jadi pelatih SMK 5. Cuma karena tinggi dia nyanda lulus, dia kepsek suruh jadi pelatih paskibraka di SMK 5. Jadi itu kebanggaan anak kami. Iya, bagaimana? Iya. Dulu kita hampir juga jadi pelatih, cuma karena kecewa, karena pendek. Jadi ada yang dia tuh tetap berusaha. Iya. Dulu sempat menyerah. Bukan nggak menyerah, jadi agak meracu. Iya. Karena pendek, bilang, "Saul, ada paskibraka sekolah juga." Baru-baru kan dia bilang, "Mama, kita so lulus." Kita ikut paskibraka dulu. Iya. Kita so lulus. Kita pe ulang tahun dang, Mak. Genap tu 18 tahun, so kelar sidi, Mak. Iya. 18 tahun kapan? Tanggal 7 Juli. Oh, baru-baru ini kan? Tanggal 21 bulan Juli. Tanggal berapa? Iyo, bulan Juli dia ada sidi to. Oh, so sidi. Tanggal 7 Juli dia? Iyo, 7 Juli. 7 Juli 2020 ini so 18, ya kan? Iya. Kong kita bilang, "Ya, berdoa banya, Dek." Oh, Mama. Dia so mo maso sidi, kan? Sudah, so sidi. Sudah. Tanggal 21 baru-baru da sidi. Torang berdoa, Tuhan menjawab doa. Itu ibu kan. Berdoa, siapa tahu ya. Tuhan kasih jawaban untuk kita. Dia, Bapak, kalu mo dapa gift di apa, PPA, selalu dia bilang, "Mak, kase perpuluhan dang, Mak." Jadi ja se tinggal no di gereja Baitani lapangan. Kalu dapa 100, kase, tetap dia so tau. Jadi kita so tau no, kita kase tinggal. Cuma ini dia bilang, "Ya, Mak, kita so berdosa." Kiapa, Dek? So nyanda ja dapa gift, so nyanda bakase di gereja Baitani kita, Mak. Kita bilang, "Berdoa banya supaya ngana dapa doi, ngana so tau to?" Ngana so tau. Dia Bapak memang terus terang, nyanda, nimau bapontar. Dia ada iko ini, depe yang torang pe sudara ini memang juga nyanda tukang bakaluar di rumah. Nimau dia, Bapak. Dia lebe bae pi ibadah daripada mo bakaluar-kaluar begitu. Ini pun kalu nyanda katu kita suruh, lantaran selalu musti dengan air mata dia, "Mak, kita iyo," kita bilang, "Berdoa banya." Kan pendeta so bilang waktu ada beking ngana pe ada ibadah di sini, cuma torang berapa orang keluarga. Pendeta so bilang, "Jangan kecewa, semangat berdoa banya pa Tuhan, supaya cita-citamu dikabulkan oleh Tuhan. Rencana tetap Tuhan akan kabulkan itu, adek pe rencana. Kalu mo ke depan atau bagimana?" Dia bilang, "Semangat, saya akan ke depan, berjuang untuk dia pe cita-cita." Kita bilang, "Ya, amin." Suka Bapak, mar kita bilang, "Sabar, Dek." Suka skali dia bilang, "Duh, mar bagimana, eh?" Dia cuma menangis, no. Lantaran, ya, so ada dia pe papa.